Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś zapraszam Was na mocny, imprezowy look i jest to propozycja na Andrzejki i mam nadzieję, że zdążę opublikować ten film przed samymi Andrzejkami, a jeśli nie, to również dobrze możecie skorzystać z tego makijażu w Sylwestra bądź na jakąś imprezę karnawałową. I tym razem postawiłam na kolor, nie mam tutaj żadnych matowych, neutralnych brązów, wręcz przeciwnie, mamy tutaj zielony odcień cienia i bardzo dużo brokatu. Więc jeśli ta propozycja wieczorowa Wam się podoba, to zapraszam do oglądania tutorialu. I makijaż zaczynam od bazy Smashbox Photo Finish i jest to baza matująca oraz redukująca widoczność porów. I faktycznie ta baza bardzo fajnie wygładza strukturę skóry, natomiast nie zauważyłam przedłużenia trwałości makijażu i ten efekt matujący jest widoczny tylko na początku, tuż po nałożeniu bazy na skórę, natomiast w ciągu dnia skóra i tak zaczyna się świecić w strefie T. I tym razem nakładam podkład Milani w odcieniu 01 Creamy Vanilla i ten odcień, pomimo tego, że wybrałam najjaśniejszy, jest niestety dosyć ciemny i bardzo, bardzo żółty, dlatego mieszam go tutaj z mikserem z NYXa. Podkład ten ma bardzo dobre krycie, powiedziałabym, że takie średnie plus i zapewnia również matowe wykończenie skóry i fajnie się tutaj łączy właśnie z tym mikserem z NYXa, który zresztą również ma matowe wykończenie. I standardowo pod oczy oraz na powieki nakładam korektor Collection w odcieniu Fair, a na środek policzków, środek czoła, środek brody korektor HD Pro Conceal z LA Girl. Całość utrwalam pudrem sypkim z My Secret i jest to puder, który bardzo fajnie utrwala makijaż i zapewnia matowy wygląd skóry przez kilka długich godzin. Natomiast nie polecam nakładać go pod oczy, bo może przesuszyć tę okolicę. Brwi podkreślam pomadą Singlota o numerku 12 i przeczesuję je żelem z Essence. I przechodzimy do makijażu oczu. Nakładam kredkę w zewnętrznym kąciku i jest to kredka Zoeva Black to Earth. I jest to baza pod moje ciemniejsze cienie. Następnie chwytam za mały precyzyjny pędzelek i tym pędzelkiem zmiękczam krawędzie mojej nałożonej kredki. Później będę nakładać cienie, więc nie chciałabym, żeby spod tych cieni przebijały jakieś ostre krawędzie, dlatego tutaj to rozcieranie jest bardzo ważne. To samo robię w wewnętrznym kąciku oka, czyli nakładam czarną kredkę, a potem przechodzę do jej rozcierania. I powoli zaczynam tworzyć łuk, delikatnie powyżej mojego załamania i łączyć właśnie te dwa ciemne punkty, które stworzyłam w wewnętrznym oraz zewnętrznym kąciku. Kredkę nakładam również na dolną powiekę i tak mniej więcej do połowy oka i następnie również przechodzę do jej rozcierania. Teraz przechodzę do paletki Zoeva Smoky i na mały precyzyjny pędzelek nabieram bardzo ciemnego, prawie że czarnego cienia, natomiast nie jest to czysta czerń, gdyż zawiera w sobie zielone pigmenty bądź nawet takie głębokie niebieskie tony i pomyślałam, że świetnie będzie się tutaj łączyć z tą butelkową zielenią na środkowej powiece. I teraz jak widzicie, małym, czystym pędzelkiem do blendowania zaczynam rozcierać krawędzie, gruntować kredkę i zaczynać też pogłębiać tutaj ten makijaż i tworzyć taką ramę dla właśnie tego zielonego cienia, który pojawi się na środkowej powiece.
tutaj pokazuje, że tym ciemnym cieniem warto wyjść trochę powyżej naszego załamania. Dzięki temu nasze oczy będą wydawały się głębiej osadzone niż faktycznie są. I teraz takim brązowym, matowym cieniem rozcieram krawędzie mojego czarnego cienia, takim już większym, bardziej puchatym pędzelkiem. I tutaj teraz skupiam się już na rozcieraniu, chcę stworzyć efekt delikatnej chmurki, nie chcę żadnych ostrych krawędzi, dlatego blenduję tak długo do momentu, aż będę usatysfakcjonowana i dokładam sobie tutaj tego brązowego cienia stopniowo i blenduję zarówno na górnej, jak i na dolnej powiece. Jeśli podczas blendowania brązowym cieniem rozproszył mi się trochę ten czarny, to oczywiście go dokładam i potem znowu wracam z brązowym cieniem i dalej blenduję i tak naprzemiennie. Jeśli czuję taką potrzebę, to robię tak długo, aż uzyskam satysfakcjonujący efekt. Na środek ruchomej powieki nakładam wodoodporny cień w kredce firmy Bell i jest to piękna butelkowa zieleń. I pierwszą warstwę nakładam bezpośrednio z kredki. I jak widzicie, to krycie jest dosyć słabe. Czekam, aż ta warstwa zaschnie, a następnie dokładam drugą warstwę, ale już nakładając palcem. I jak widzicie, uzyskuję bardzo ładny zielony pigment i też to krycie tego cienia jest też bardzo ładne. Chwytam za mały, precyzyjny pędzelek i rozcieram zielony cień na krawędziach. Poza kamerą na dolną linię wodną nałożyłam czarną kredkę Zoeva i małym pędzelkiem rozcieram tą kredkę na całej długości dolnej powieki. Brązowym matowym cieniem rozcieram tę kredkę od spodu, aby ładnie się to połączyło z górną powieką. Tą samą zieloną kredką pokrywam również dolną powiekę od wewnętrznego kącika, tak mniej więcej do połowy oka. Następnie małym pędzelkiem rozcieram tą kredkę. Górną linię rzęs przyciemniam oraz zagęszczam czarnym pisakiem z My Secret. Z kolei na mój zielony cień nakładam dodatkowo brokat w żelu z firmy Kiko i jest to odcień 01. Jest to brokat, który mieni się na wiele kolorów, zielono, złoto, niebieski i bardzo fajnie tutaj podbije właśnie mój zielony cień, a powieka przepięknie będzie się mienić w świetle sztucznych lamp. Brokat nakładam zarówno na górną, jak i na dolną powiekę. Wewnętrzne kąciki oczu nakładam rozświetlacz Mary Luminizer. Tuszuję rzęsy oraz przyklejam sztuczne i tym razem przyklejam nowość firmy Ardell, Demi Wispies, ale wersję Studio Effects. I jak widzicie, ta wersja trochę się różni od zwykłej, gdyż te rzęsy są troszkę dłuższe i bardziej zagęszczone. Twarz modeluję bronzerem z firmy Bell, Bronze Sun Powder w odcieniu 0,25. Na policzki nakładam róż z paletki Kobo Face Strobing Palette. A na szczyt kości jarzmowej, grzbiet nosa i łuk Kupidyna ląduje rozświetlacz z My Secret. Usta obrysowuję oraz wypełniam konturówką Essence w odcieniu 06 Satin Mauve. A następnie środek ust pokrywam jeszcze matową pomadką z firmy NYX. Jest to pomadka NYX Lip Lingerie w odcieniu 07. I tak wygląda skończony makijaż i powiem Wam, że miałam obawę co do tego zielonego koloru, czy będzie mi pasował do niebieskiej tęczówki oka, ale nawet fajnie się to komponuje i ten niebieski odcień sprawia, że moje oczy są bardziej zielone aniżeli niebieskie. Ale jeśli macie ciemne oczy, brązowe bądź piwne, to ten makijaż jest dla Was.
bo taki kolor właśnie Wam pasuje. I mam nadzieję, że moja propozycja bardzo Wam się podoba i chętnie ją odtworzycie. I życzę Wam udanej imprezy andrzejkowej, sylwestrowej bądź imprezy karnawałowej. I mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!